Uyu mutware yitwa Henri, akaba ari nyumba kumi ahitwa Uwingare muri quartier Ruziba, zone Kanyosha, mu gisagara ca Bujumbura. Yagirizwa n'abarongoye kuba yikika mukiza mu kubatangisha amafaranga kugira bemererwe kuvoma ku ibombo rusangi, ibombo bahawe nk'ingabire na paruwase ya Ruziba. Uno munyagihugu waho aravyigana. Urumva hariho amazi asanzwe yatanzwe na paruwase Ruziba. Wewe rero kubera iryo bomba riri kw'irembo iwe, yari yagize amahirwe yo kubamuha urufunguruzo, aba ariwe yugaragerena. Ubu rero yaciye afata kubera bariko himukira abantu benshi bashasha, ubwishirika akabesha ngo padiri yavuze ngo 6000, abo bagashika kubera batavyo baba bazi bakaba 6000. Hampande y'ivyo, abanyagihugu bo kuwingare bavuga ko hari na bamwe mu banyagihugu bishura ku kwezi amazi bakeneye, gutyo nyumba kumi Henri akabavomera, bakaza batora bagenda. Uwutabikoze nawe ngo araheza akagorwa no kuronka amazi. Agaca afata rero système, ibido nyinshi araza muhiriwe utoharura, habamwo 100,000, habamwo 80,000, habamwo 200,000, fone usanga utanga 250,000, 250,000. Ikibazo ni uko urumva bose akaba ku murongo, wose ugatonda ku murongo wawe. Urumva yaciye yigarurira, agaca agirana, agaca atoza ayo mahera. Aho rero wewe utagiye mwose kwingurira ayo mafaranga, ni ukuvuga uzovoma, uzoja kuvoma zindi saa 6 z'umurango. Abo banyagihugu bavuga ko bagerageje gushikana ico kibazo kuri paruwase Ruziba yatanze iryo bombo kandi inatanga n'amazi, ariko ntivyakunda ko bakigwa. Muri kino gihe basaba abajeje intwaro batwara iyo mu nyumba kumi gukurikirana ivyo bintu kugira ngo babone agahengwe. Tumurondeye ngo agire ico avuga ku vyo yagirizwa n'abanyagihugu, nyumba kumi Henri yaduciriye ko telefone tumaze kumubwira ico twamuronderera. Nayo umukuru wa quartier Ruziba, Omer Nkurunziza, yatubwiye ko abagirije Henri ari abamufitiye ishari n'inzigo.